Bia kɛ mal kä Nuer Online TV, te kɔn kɛ ruac mi bec bec mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Gambela kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy ruac ban liŋ kä Gambela ɛn tämɛ. Go̱rɛ jɛn wä mi ji̱ ram mi ji̱ dui̱t kä Nuer Online TV channel, ce̱tkɛ mɛn lan a thiec ni ca̱ŋ, dee yɛn na support, kɛ dee ran dee subscribe kä jɛn Nuer Online TV channel ɛmɛ, kɛ dee lɛr tin kɔn tin beri dee kɛ cua mal a liŋ. Gua̱th mɛ mɛn ban liŋ kä Gambela, ca lat ɛn ɣöö tëë kɛ dhol Nuɛrä mi ca bɛr kɛ mac. Kä bar kɛ jɛ gua̱thdan ɛn thiek kɛ Olive, ram mi ŋäc Olive, gua̱thdan ɛ wä ki Cuey kiɛ wä ki Baba John. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn ɛ tämɛ kä social media ɛn ɣöö cɛ tuɔɔk. Gua̱th mɛ ca lat ɛn ɣöö ɛn gatdɛn ca bɛr, cual kɛ ciötdɛ Cay. Ɛnɔ, ca lat ɣöö ca jɛ naŋ kä Gambela Primary Hospital, jɛn gua̱thdan ca naŋ thi̱n ɛ tämɛ. Wa Ramadan ɛn bɛr ɛ kuac kɛ jɛ wa jälɛ kɛ ben ti car, ɛnɔ, kä cɛ rɔɔdɛ bar. Ku kɔn ɛ kui̱c ɛn ɣöö ŋa. Kɛn ni mɛn banɛ ŋa̱c kä Gambela, ce̱tkɛ mëë ci kɔn liŋ ɛn ɣöö Gambela tëëkɛ riɛk ti ŋuan. Dɔ̱ŋ dee guic ɛn ɣöö ram ɛ da̱r ram raan duaar, ce̱tkɛ bɛr kɔn i̱ kac dɔɔr, dee lɛ guic bɔn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ da̱k ka Nuɛr kärɔ̱diɛn kui̱c kɔn mɛn da̱a̱n ɛn lɛ rɔɔdɛ. Kä jɛn gua̱th ɛmɛ. Duundɛ ɣöö ɛn ram ɛ da̱a̱n ɛn ca bɛr, dɔ̱ŋ ba jɛ thiec kɛ ɣöö ba kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ, dɔ̱ŋ tëë kɛ riɛk mi ŋäcɛ mi dɔ̱ŋ cɛ la̱t kiɛ tëë kɛ ram mi ŋäcɛ mi dɔ̱ŋ dee nɔmɔ dee jɛ la̱t rɛy wec kä Gambela ɛn wi̱nɛ mi. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn inɔnɔ. Min thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ Gambela ci riɛk mi ŋäc kɔn tëë kɛ insecurity kiɛ ciaŋ bɛcɛ mɛth kɛ ɣöö tëë kɛ ji̱ duaar ŋäc kɛn ɣöö ci wä dɔɔr. Kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱, kɛ nɛy ti ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö köl yɛn ka liŋ ni ciaŋ kɔn ka lat. Mɛn dɔ̱diɛn Nuäärä ti kɛn kɛ tɛ̈r kärɔ̱diɛn. Dɔ̱ŋ dee ni a Nuäärä kärɔ̱diɛn, ɛnɔ, kiɛ nɛy ti mɔ nyier rɔ̱diɛn, la tuɔɔkɛ. Kɛ ɣöö Gambela tëëkɛ riɛk ti tuɔɔk thi̱n cäŋ a ram mi mɔ, dɔ̱ŋ thilɛ yɛ riɛk, yɛn ɛ jɛ dɔ̱ŋ bɛ jɛ moc kɛ riɛk mi tëëkɛ gua̱a̱th mi ci jek thi̱n. Nɔmɔ ɛ kɛl. Jɛn i̱ danɛ ca jiök ji̱, ca jiök yɛn ji̱ Gambela ɛn ɣöö yɛn la ba tua̱cɛ kɛ cäŋ dɛɛr, a raan la wä cäŋ kɛ cäŋ dɛɛr. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti, dɔ̱ŋ dee raan ji̱ ka̱m kɛl dee jɛ moc kɛ riɛk. Ɛnɔ, thil gua̱a̱th mi dee jɛ mal jɛ kɛ jɛ. Ɛn ɛmɛ te jɛn raan ci tuɔɔk ɛn tämɛ ca gat ɛmɔ, kiɛ gat Nuɛr nɔmɔ, ca jɛ moc kɛ buɔ̱t, kä ca naŋ duel gua̱l kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ gua̱a̱th mi social media. Ɛ jɛn dan lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Mi go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi ŋa̱c, go̱o̱rɛ nɔ bi nɛy kɔn te Gambela, bi kɛ cek, jɛn i̱ wa cual ciötdɛ i̱ cual i̱ Cay. Nɔmɔ ɛ jɛn ruacɛ dan ca kuɛn kiɛ cɛ jek kä social media, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö di jɛn ɛ ŋa̱c ɛnɔnɔ, ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk. Jɛn dan go̱o̱rɛ nyuak yɛ kɛɛl, ɛn bia tekɛ mal ban lɛ jek kä mi dɔ̱diɛn. Bye bye.